Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна паян Сӗнтӗрвӑрри епископӗ, Шупашкар епархийӗн викарийӗ Игнатий Владыка. Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ те сывлӑх сунатӑп сире. Православи тӗнне тытса пурӑнакансем яланах ырӑ ӗҫ тума васканӑ. Паллах, халӑха юравлӑ, пархатарлӑ ӗҫе тума кашни ҫын хӑйӗн тӳпине хума пултарать. Ҫав вӑхӑтрах пӗрлешӳсем, вӗрентӳ учрежденийӗсем те тӑрӑшма пултараҫҫӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе пама пултарать те Раҫҫей шайӗнче иртекен Православи пуҫарӑвӗ ятпа иртекен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ. Ҫакӑн пирки калаҫма ыйтатпӑр эпир сире паян. Тӗрӗсех калатӑп пулсассӑн вӑл ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче хускалчӗ. Тӗрӗсех? Тӗрӗс. Ҫак конкурс пирӗн ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен пуҫланчӗ те ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗччен пырать. Проект ӗҫӗсене эпир йышӑнатпӑр. Калӑр-ха тархасшӑн, Игнатий Владыка, ҫак конкурса мӗн тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ хӑйӗн ҫав конкурсӑн ӑмӑртӑвӑн тӗшши мӗнре? Ҫак конкурсӑн, эсир каланӑ пек, ӑмӑртӑвӑн тӗшши вӑл вӗрентӳпе культура тата социаллӑ пурнӑҫ енӗпе ӗҫлекенсене вӗсен ырӑ шухӑш-ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртме чи малтанах укҫа-тенкӗ енчен пулӑшасси. Ҫакна эсир тӗслӗхсемпе ҫирӗплетсе пама пултаратӑр-и? Ку таранччен проектпа килӗшӳллӗн мӗн туса ӗлкернӗ тата мӗн тума палӑртатӑр? Сӑмахран, пуҫа кӗрекен тӗслӗхсенчен пӗри вӑл Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем пирӗн Раҫҫей империйӗн юлашки патши Николай Александрович ҫемйи ҫинчен фотокурав йӗркеленӗ. Ҫӗнтерсе выляса илнӗ укҫапа вӗсем Екатеринбург хулине кайса килнӗ Николай патша ҫемйин синкерлӗ шӑпипе ҫыхӑннӑ вырӑнсемпе хӑйсем паллашнӑ, унта сӑн ӳкерттернӗ, унта информаци пуҫтарнӑ вӗсем. Кунта килсессӗн ӗнтӗ вӗсем сӑн ӳкерчӗксене ҫаптармалла, сӑмахран, унтан рамкӑсем тумалла ӗнтӗ унта, текст ҫырмалла ӗнтӗ вӗсен. Кайран ятарласа курав йӗркеленӗ. Хӑйсен университетӗнче кӑтартнисӗр пуҫне ӗнтӗ вӗсем библиотекӑсене те, шкулсене те тухса ҫӳренӗ. Акӑ ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче эпир Кириллпа Мефодий святойсене асӑннӑ кун ӗнтӗ вӗсем кунта Шупашкарти Христос Турӑмӑр ҫуралнӑ чиркӳ умӗнче те хӑйсен ӗҫне кӑтартрӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем мӗнле тӳпе хума пултараҫҫӗ? Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем кунта сӑмахран ӗнтӗ эп шутлап пӗр-пӗр хаҫат кӑларма пултараҫҫӗ ҫак проектпа усӑ курса. Е хаҫатра вӗсем хушма кӑларӑм тума пултараҫҫӗ, е кӗнеке те кӑларма пултаратӑр эсир. Унсӑр пуҫне ку паллӑ ӗнтӗ вӑл православи тӗнне лайӑхрах, анлӑрах сарас тӗллевпе ҫыхӑннӑ тата ӑна ҫирӗплетес тесе ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне эсир ахаль ҫынсене те пулӑшатӑр вӗт? Паллах, ку проектпа усӑ курса ахаль ҫынсене те пулӑшма пултаратпӑр. Мӗнле майпа? Сӑмахран, пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче Турра ӗненекен ҫынсем тӑрӑшнипе килсӗр-ҫуртсӑр ҫынсене, унтан кам йывӑр пурнӑҫпа пурӑнать, ҫав ҫынсене эпир кӑнтӑрлахи апат ҫитеретпӗр кашни кунах. Унта ведь-ха апат ҫитерес пулсассӑн ӗнтӗ савӑт-сапи те кирлӗ ӗнтӗ, вырӑнӗ те кирлӗ унта, апат-ҫимӗҫӗ те кирлӗ унта. Вот ҫак проектра ҫӗнтерсе илнӗ укҫапа каллех ҫавӑн пек ырӑ ӗҫ тунӑ ҫӗре усӑ курма пулать. Ырӑ ӗҫ тӑвас тесессӗн мӗн тумалла? Ҫак проекта хутшӑнас тесессӗн ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗччен Соработничество фонд сайчӗ ҫине кӗрсе заявка памалла. Каярах юлсассӑн ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен каярах юлса панӑ ӗҫсене йышӑнмастпӑр. Ку таранччен Чӑваш Енрен миҫе проект хутшӑннӑ, мӗн чухлӗ ҫӗнтернӗ калама пултаратӑр эсир? Ытларах мӗнле ӗҫсемпе ҫӗнтереҫҫӗ? Пӗрлешӳсем, ҫынсем? Ытларах ӗнтӗ библиотекӑсем ҫӗнтереҫҫӗ. Чиркӳ ҫумӗнчи библиотекӑсем. Сӑмахран, кунта пирӗн Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче Асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святойсен ячӗпе лартнӑ чиркӳ библиотеки питӗ нумай ӗҫ тӑвать ҫак енӗпе. Унта вӗсем патне тӗрлӗ курав ирттереҫҫӗ вӗсем, ҫул ҫӳревсем ирттереҫҫӗ. Унта кунта республика тулашӗнчен те, республика тулашне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем патне шкул ачисем те пыраҫҫӗ, ача пахчисенчен те пыраҫҫӗ, студентсем те пыраҫҫӗ. Вот чиркӳ темипе тӗрлӗ ӗҫ ирттереҫҫӗ ҫавӑн пек. Кирек епле конкурс та, кирек епле проект та вӑл укҫа ыйтать. Укҫине мӗнле пухатӑр эсир? Укҫине кунта каласа хӑвармалла ӗнтӗ, чи малтанах Соработничество фонд пулӑшать. Вӗсем чылай ҫул ҫак енӗпе ӗҫлеҫҫӗ, гуманитари тата вӗрентӳ енӗпе ӗҫлекенсене укҫа-тенкӗ енӗпе пулӑшакан фонд вӑл, вӑл хӑй Мускавра. Шупашкара вырнаҫнӑ. Вот ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче кунта Шупашкарта ҫав фондра ӗҫлекен Евгений Жуковская килсе карӗ. Вӑл пире каласа ӑнлантарчӗ ӗнтӗ. Енчен те мӗнле те пулсан ӗмӗте эсир пурнӑҫа кӗртес тетӗр пулсассӑн, сирӗнтен мӗн кирлӗ? Вӑл проект кирлӗ. Укҫине уйӑрса паратпӑр теҫҫӗ. Мӗн чухлӗ? Укҫи кунта, сӑмахран, ҫак проектра 300 пин таран калаҫу пырать. Анчах ҫакна палӑртса хӑварас килет. Ҫак 300 пинрен ҫуррине проекта хутшӑнаканнин хӑйӗн тупмалла. Е вӑл ӑна хӑйӗн кӗсйинчен кӑларма пултарать, анчах тӳрех хӑрасан ӳкер. Кунта йӗркелӳҫӗсем тата тепӗр мел шыраса тупнӑ. Наследие фонд сайчӗ ҫине кӗрсе ҫавӑн пек проекта, ҫавӑн пек ӗҫе пурнӑҫа кӗртме пире ҫавӑн чухлӗ укҫа кирлӗ тесе хыпар тумалла. Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, кун пек регионсенче ҫакӑн пек конкурс пӗрремӗш мар. Пирӗн Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртет ӗнтӗ. Енчен те укҫа парса пулӑшас текенсем пулман пулсассӑн, ун пек пӗлтерӳсене йышӑнман пулӗччӗ вӑл Наследие фонд. Усламҫӑсем ӗнтӗ хӑйсен тӳпине хываҫ кунта ытларах. Тӗрӗсех калатӑп-и? Тӗрӗс. Сӑмахран, эпир пуян ҫынсене айӑплама хӑнӑхнӑ-ха ӗнтӗ. Анчах эп пӗлетӗп, Мускавра тепӗр фонд, Апостолпа тан Владимир Асланклящичӗпе лартнӑ фонд, пӗлтӗр 2017 ҫул ҫакӑн пек ырӑ ӗҫсем тума 120 миллион уйӑрнӑ. Эсир каларӑр ӗнтӗ, ку ӑмӑртӑва чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пӗрремӗш хут йӗркелеҫҫӗ тесе. Шиклӗх пур-и? Халӑх туртӑнма пултарать-и? Эпир хӑрамастпӑр ун пирки, мӗншӗн тесессӗн кунта тӗрӗс чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакансем, кунта пурӑнакансем, чӑвашра пурӑнакансем анчах хутшӑнма пултараҫҫӗ ку конкурса, анчах пирӗн паха опыт пур. Ытти конкурссенче хутшӑнакансем пирӗн чылай пулнӑ. Библиотекӑсем те тепӗр хут калать, шкулсем те, чиркӳсем те ун пеккисене питӗ хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах мана библиотека ӗҫченӗсем савӑнтараҫҫӗ. Вӗсен питӗ нумай шухӑш, анчах ӑнланатӑр, укҫа-тенкӗ ҫитмест. Шухӑшпа шур пӳрте лартма пулать тет, анчах укҫа-тенкӗ пулмасассӑн ӑна пӳртне лартса унта пурӑнма кӗме ҫук-ха. Пархатарлӑ ырӑ ӗҫ тӑвакансен шучӗ пирӗн калаҫу хыҫҫӑн йышланать пуль тесе шутлатпӑр эпир. Вӗсен чӗринчи хӗлӗхӗсене эпир кӑштах лектертӗмӗр пуль тесе шутлатӑп. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ вара аса илтеретӗп, пирӗн тӗпелти хӑна паян Сӗнтӗрвӑрри епископӗ Шупашкар епархийӗн викарийӗ Игнатий Владыка пулчӗ. Эпир Раҫҫей шайӗнче унсӑр пуҫне Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртекен православи пуҫарӑвӗ конкурс пирки калаҫрӑмӑр. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.